Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, txoj kev ntawm no, txoj kev uas wb tuaj txog rau qhov no, lov luaj li no tuaj txog qhov no yog thawj zaug na, wb tuaj txog ntawm no thawj zaug. Wb tuaj yug nyuj xwb es nim no wb tuaj pauv cov phooj ywg ntawm no thiab kuv niam kuv txiv lawv nrog rau cov nyab cov nus yom. Wb tuaj zov nyuj na, no ces yog uas peb tuaj zov nyuj nyob raws rau txoj kev ntawm no. Txoj kev no tuaj thawj zaug uas kuv tuaj zov nyuj, tuaj zov nyuj zov twm na, peb tuaj zov nyuj na thiab peb tuaj yug qaib yug npua rau lub ntawm no yom. Txoj kev no yog txoj kev pom no mus pom rau qhov pem no, txoj kev no yuav mus rau sab Looj Ceeb, Xam Thoo, mus rau sab Xeev Khuam. Yog nej hais tias leej twg tsis tau tuaj txog ntu kev no yuav tau tuaj thiab thiaj li pom teb pom chaw hais tias nyob tham mas xaj nyob rau Xais Xum Npus thiab nws ho yuav zoo nkauj npaum li cas. Peb sib cog mus saib rau txoj kev no hais tias yuav mus li cas. Qhov no yog qhov mus dhau lub roob tsuas no sab nraud lawm yuav mus txog rau Nab Phas mus rau sab Looj Ceeb lawm yom. Ntawm no peb kuj los nyob muaj ob peb yig uas tuaj zov nyuj zov twm thiab tuaj zov nyuj. Ho sab tim no nws kuj muaj ib co tsev uas lawv tuaj nyob. Lub ntawm no kuv kuj tsis tau paub hais tias xyov yog li cas, tab sis thaum ub lawv kuj hu hais tias yog ib lub tiaj nyuj qus no, tiam sis kuj tsis tau paub los xyov tseem tsis yog qhov no thiab yom. Rau qhov hnub no raug tuaj zov nyuj ces cia li tuaj zov nyuj lawm xwb na ib tsoom me phooj ywg uas thiab kuv ib co me viv ncaus txhua leej yom. Rau qhov hais tias hnub no kuv tuaj nyob ntawm no kho siab na es kuv thiaj li muab thaij rau nej saib, sawv daws saib los vam thiab cia siab hais tias tej zaum nej kuj yuav tsis xav li cas rau kuv yom. Ho yog tias qhov twg tsis zoo, qhov twg kuv ua tau tsis yog los nej ho qhia rau kuv thiab kom kuv ho txawj los yog kom kuv ho paub rau qhov no yom tom ntej yom. Rau qhov kuv tuaj txog ntawm no ces kuv kuj tsis tau paub hais tias kuv yuav ua tau yam txhaum uas los yog yam yuav phim yom. Los thov zam lub txim ntau ntau rau kuv ib tsoom me phooj ywg hais tias thov kom nej ho ua tib zoo qhia kuv thiab, rau qhov kuv tuaj txog ntawm no, ntawm no ces kuv tuaj zov nyuj xwb na. Lub toj roob hauv pem no nws kuj yog ib lub uas zoo nkauj thiab ntsuab xiab xwb. Yog nej tuaj dhau ntawm hauv dej uas Naj Cuab ntawd los pem no lawm ces nej yuav tuaj rau sab ntawm no lawm yom. Ho mus rau qhov ntawm no sab tim no kuv yuav tsom rau nej saib hais tias yog zoo li cas yom. No yog kuv ib tug phooj ywg, nws kuj tseem tham tau lub foos no nyob ntawm ntu no. Ho qhov roob uas nej pom puag tim pos huab tag nrho tim no lawm ces yog lub roob Phu Miab. Ho lub roob no los kuj yog zoo nkauj tshaj plaws thiab lub pob tsuas na yom. Rau qhov txoj kev ntawm no nws tuaj hauv no tuaj na, txoj kev tuaj tshwm qhov ntawm no, ces nws tuaj mus rau qhov no. Ntawm no yog ua vaj, ua zaub. Ho cov tsev pom pom ntawm no ces yog cov tsev peb tuaj nyob zov ua nyuj zov twm na. Kuv muaj ib tug noob xais, tus noob xais ntawm no nws tuaj nrog peb ua luag na, rau qhov tias tsis tshua tau luag ces cov noob no tuaj nrog peb nyob ua luag na. Es cov me phooj ywg, vam thiab cia siab tias nej kuj yuav tsis xav li cas rau kuv yom. Txawm nej txhua leej txhia tus qee leej kuj pom lawm los kuj yeej paub tsis tau, ho nej qee leej kuj yuav tsis tau pom ntu kev no thiab mus rau cov tsev uas peb tuaj zov nyuj no yom, ces nej kuj yuav tsis tau paub thiab. Tab sis qhov no yog qhov peb tuaj zov nyuj xwb. Nco ntsoov rov qab mus rau sab uas ntawd lawm na, rov qab mus rau uas sab Nab Phas mus rau Looj Ceeb Xeev Khuam. Yog qhov no qhov thawj zaug uas kuv tso rau nej ua ntej ntawm kuv daim khim no na yom. Es kuv tso me me li no xwb los zam lub txim na. Rau qhov hais tias kuj tsis txawj thiab, thaij tau co co los kuj yeej muaj. Es kom coj rau nej mus saib hais tias teb chaws no nws kuj ho yog ib qho zoo nkauj thiab tham mas xaj kuj zoo li no ntsuab li no yom. Yog hais tias nej cov nyob deb tsis tau los los npaj siab tom ntej no yuav rov qab los nrog peb los sib cog saib lub roob zeb roob tsuas ntawm no dua zaug ntxiv thiab. Vam thiab cia siab tias nej kuj yuav tuaj txog rau thaj chaw no ib yam li kuv yom. Tiam sis tuaj txog ntawm thaj chaw no ib yam kuv, tiam sis tsis yog tuaj zov nyuj zov twm, zov qaib zov npua ib yam kuv na. Ntawm no tuaj zov nyuj zov twm zov qaib zov npua xwb. Es vam thiab cia siab tias nej kuj yuav tsis xav cas rau kuv ib tsoom me phooj ywg. Kho siab kawg na, xav seem lub suab kwv txhiaj los yog lub suab nkauj txuj pag seem nyob rau ntawm no. Tiam sis kuj ua tsis tau li cas yom, rau qhov hais tias no no thiab tuaj txog qhov no wb tiv nag tuaj txog ntua ntawm no xwb ces wb nyuam qhuav nce los saum no xwb, twb tsis tau hloov khaub ncaws na, ces pom tau hais tias hnub ci ntuas tab tom zoo zoo nkauj no xwb ces zoo nkauj heev na. Ces coj nej los saib li no, yog hais tias leej twg pom lawm no los ho pab kom like kom share rau kuv qhov tham mab xaj ntawm no thiab yom.